Añára hoilam Rohingya zati, añára bañzlam de kurbani. Añára hoilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tufanul Arkan. Fottek hozorotore añár torfóttu salam. Ere zedún mastor asé, zedún mastor asé, zedún muhaddis ókkol asé, ulama ókkol asé, zedún fottek zon añár torfóttu házar házar salam. Añí eggúa nasomoc bonda kemfottún hoóidde. Onora ziyán hoóra, entóile areggúa notun gorí eggúa uçíyere, iín beggúnore ettefak gorí hasé engora foribó. Yátoba asé de beggúnore uggúa gorí zaiyére haz gorá foribó. Hotá yián hoóde bicí behétor hotá. Yián goríbolla bóli goto Me mac óite cúru goríyore Junor last foijjonto mehénnot goríyore, fottí gurúp loiyóre hotábattara hoói, ulama ókkole unity ói, mastor ókkole unity ói, uggúa eçé komiti baindí. Te ehón komiti bañdánor fore barkule hodin student ókkole, ete uggúa barkule komiti baindí, itará no zane, itará baindí din uitará no zane. Bahár surot fakká dukká aiyére uitaráttu zettót mazé barkulor student gurúp ókkolottu zettót haz gorá fore, eçé bútore aiyére haz goríbolla bóliyore zettót mazé sar. Toi eçé tará dhoile bóli organization ókkol saiyé, saár mazé, ibár mazé mastor ókkol, moloi sáb ókkol, beggúne zettót mazé unity óiye de dekí, itaralla aiyére itará join óiye. Yar fore zai ettefak óiye, eçé din niki moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol ettefak óiye itará sorkalla hotá hoiyére añára inore fitnare furai añára Arkanolla sóiyi haz gorim buli hoiyére sorkaror torfóttu permission ó dhoile mikká loiyé, sorkare sáñto diyé. Last e 5 August, 5 August mazé zibá niki drone hamla goríyore foiyé de Sofara soror mazé manúic maijjé. Manúic maronor fore entún manúic hodin aiyonor fore tai ham itará sorkar miliyóre ziyán niki añárattún gán gurúp ókkol asé, tarálla ettefak goríyore ham ziyán goríbolla muúntu step loiyé, zaga ba zaga komiti bañdí felaiyé, keme keme komiti bañdí felaiyé. Untú Monduttún manúic hodin aái, añáttu nam dóitto dhor lager. Entún ziín niki mastor ókkol, moloi sáb ókkol haz goríbolla unity óiye de buli hoiyére leése, iín sorkar maigge, sorkare diyé yar age. Yar age Monduttún no aiyé. Toi sorkare iín fai baade ehón Monduttú manúic uggúa aiyére komiti ibár manúic de sorkarore diya asé, iín sorkarore bírai manúic iín loiyóre uzon haz goré, ziín niki main komiti baindé de manúic zetará asé, uore levelor, itaráre kúb gorí no faré, itaráre sorkaror peca diyóre manúic obeçaiye, itar foikka goríyore ehón taré te lidar boniyóre Hasinore mumikká loi za cúru goijjé. Allar waste onorar hañsé añí bicí dorhás gorír, dhor lager onorar muúntun hoibolla. Zibá baáttun student ókkole ettefak gorí de, entú be ettefak goríyore haz ziín gorí accíl, iínore durot stop de felaiyóre, obeça aiyóre notun bábe hodin haz gorá cúru goijjé. Foóila zibá step loil, ibár mazé etodine Arkanor zominor mazé hoóma dui sar 5 házar, 6 házar foijjonto fuain training faiyóre foóñsito goi de, ham yián stop ói giyé goi. Te ehón ibá hon felan loi ki gorór hoói no fari, bas moloi sáb ókkol, bas mastor sáb ókkolottu dhore, itarar mitinor mazé zaiyó forer, sorkaror torfóttun peca di táikke, itar andare tuáñra haz goríba de, en hoiyóre. Ehón kempor bútore alem ókkol, mastor ókkol zetará haz goré, ítara bou mojbur, ítar mitinot zaiyóre haz ín gorá forer, nizor niz mojbur ói giyé goi. Ókkolottu ziín niki mastor sáb ókkol, moloi sáb ókkol miliyóre haz gorí accíl, ítarar zaga ba zaga loot fa giyé, ítara zibá step loilé, alhamdulillah, córiyot loi ók, duniyar kanun loi óre baijjá mamala, dinanottún kamiyabi zadin le dahá zai. Ehón ham yián stop ónor zoriya, eddur mati aigiyé goi, ehón no, honó zagar mazé 10 fua, 20 fua toiyari goijjé, mumikká zai faribólla, yiáno dahá no zar, udu miting gorér, udu miting gorér, de iín mazar goi. Kemfor mazé asé de moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol to ham goittó mone no hoó de, goittó mone hoó, goittó mone hoilé moto buru gori grafe ar zongoli ore mamala in mazé inore cíyar gori didi anolla buli ore. Itara hono ham gori re oddok zaire de to nonda haida goi de pe itara nizam mari boi táki de, itara goittó no saá de no, ere gairot wala manúic nai de no, asé. Olekin ere zone añárar moloi sáb na naki mastor sáb añí foriso gori no farir. Ehón zin niki fonna wala asé, itarare itara gulam banaiyére foicár bole has iyan gorí dar, bo mojbur. Kúcir sáte has gorá fore, hono ekká has goitté. Kúcir sáte no goríle ham iyan mumkin no za. Toi etta direction doiya ziba asé, guide goróiya manúic íbattú bicí mozbut ówa fore, íba elómdar ówa fore, politics bas ówa fore. Onora de bicí attór bicí buzí farora. Onora ekkán farodde gele rule ziba baindíle íba bútore aiyór gorí faitto buli ór bicí behétor óito buli acá gorír. Onora farodde gele mamala iyanore zinda gorí faribá. Ze tará ze niki aiyór mamala iyanor pura gorí félaiye. Onora sailé faribá íbare buzáiyore ulla aníyore committee bole join gorí di mumkin ham nide faribá buli óre. Endilla añárar zatir ziba zimmadar bonibo, ibar background bicí cúndor ówa foribo, ibare dekíte zatittú ain annán foriskar dahá za foribo. Endilla zodi no óiyore zodi ibar bútore zodi gondo táiyore zodi añárar ahle elóm ókkole zodi ibar tabe boniyore ham goredde óile, kintu fura koum ek kumotor mazé dhoriya dhufi zaibo molla. Yián bicí sinta gora foribo añárattún. Kiyá cíyal bicí salak. Cíyal salaki, cíyal salaki bicí salaki deháiyore zatire ki gore? Endilla nizor cíkarire cíkar gore. Añárar kessú zimmadar ól, añárar zatir kessú zimmadar ól, cíyalor bec dóri, endilla ahle elóm ókkolor átot loiyore, hono añárar mozlum koumore hono zulum goríbolla, mozlum koum asé de inore fúrai felibolla hono ekkán plan goron né, yiáno saá foribo. Kiyá? Ekkán mesal asé de hondilla hoilé, كالثعلب في مكره. Endilla hono cíyalor nan hono añárar loi hono furibbazi goríbolla sinta bábona goron né, yiáno sinta gora foribo. Añí onorár muúntu hotá ziín tulí dóri ze, hotá iín cúdu añí onoráre hoóidde no. Ze sórkari department éçe zimmadari goríbolla accíl, DGFI, NSI, SB zará accíl, añí tará yó hoómmo ze 50 zonoré hotá iín añí share goijjí. Kintu ziín program soler, iínor duara hono añárar zatilla hono muúntu aró bicí dóngcor fotór mazé zaiboi né. Añárar zati hono aró bicí nuksanir mazé zaiboi né. Mesal, háfe cíkar goríbar cómot cúpke cúpke goré, cúpke cúpke goré, kintu háfor hoóñrar mazé kintu bic asé. Bic zeçé giyé éçe guñça ek moto mozoli giyé goi. Yá yó endilla kessú añárar zimmadar ól, tarár plan kintu bicí duror. Ziínor duara fura koum dóngco ói zaibo, hono endilla ekkán fotór mazé hono añárar sorbora ókkol, zimmadar ókkol fori zaibo buli. Yiáno bicí sinta gora foribo. Kiyá? كالثعبان في جحره. Mesal, endilla hono añárar koumor uore hono zulum goríbolla hono endilla ekkán plan hono añárar zatir bútottu ói aiyér né. Bicí dure báfiyóre sinta gora foribo, holla ze añárar ziín Cékul Hadis or muhaddes ól asé, muhaddes sáb ól asé. Te añí bicí lamba aró hoibolla sailé bar no hoinné ziya. Iín añí kintu Bangladecór boro boro ziín sórkar asé, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi añí hotá iín share goijjí. Añárar zati hono endilla lain ibár mazé hono zibábe gorí zar, ibár mazé hono aró dóngco ói zaiyum buli. Te zatir bútore ettefaki hoódde yián mukór ottu hoódde dehá zadde. Dilor bútottu aijjó ettefakire honikka mani no lor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, yián tu uggwá añárar ustad janabe muhtaram mudir Motum sáb huzure hotá hoi aiccé. Te Motum sáb ókkolor group hísabe ibá to hámaka Motum sáb hubud endilla buzir. Mashallah, bicí cúndor mocuwara diyé sózoniya. Añáttun mocuwara yián dito, arekkán dito mone hoódde yián ki hoilé ze, yar agottú zedún tonzim soillé, kintu hamor cúru óite céc foijjonto elan, elaniya, elanor turore Jinis ín alem ókkolor fokkóttu aiccé dé, alem ókkolor icára loi hádis adde Kuranor rucnir mazé gorídde hoiyóre elan ó. Kintu éçe ítararé cúu raké dé. Alem ókkol, muháddis ókkol ziín asé, ítararé duniyair muúntu dhál banai raké dé. Ítarar honó pawar nosole. Ítarar honó pawar, yar agottú tonzim ziín soillé, iínor mazé honó dóronor alem ókkolor pawar soillé dé nái. Mumkin ítararé duniyair muúntu cúu dibolla, añárar muúntu falana muháddis asé, omuk mufti sáb asé, omuk de asé ki hoó, ei muhútum sáb asé, omuk sáb asé, tomuk sáb asé, ói ekkán duniyair muúntu cíyar goríbolla, nilam dibolla ekkán muháddis ókkol, mufti ókkoloré sámmettú de dé. Ólekin ítarar honó ham, honó pawar nosole. Yá yó bodnamottú zodi basibólla saidde óile, koumoré zodi doriyar mazé dhufi zar goi tuli loibolla zodi onorar maiddome zodi goríbolla saidde óile, Arkanot zaiyóre ham goríbo de, zedún difayi ofot asé, zedún ostoro dóroya asé, ostoro hoddé íbar pawar, ostoror dana, sirif kafer ókkol loi mukabel baade, kafer ókkol loi mukabela goríba de yíanor mazé baade, ar tamam insánore, ar yar fore ze honó insánore ostoror gulir dana íba solaite pawar yían alem ókkolor átot mota foribó. Juddór mazé to otometikli pawar diya táibo. Lorair mazé to mukabelor mazé kafer ókkol loi mukabelor thaimor mazé to otometik pawar, ya ki hoó yían ejazot diya táibo. Yar baade zaiyóre ejazotor, ya ki hoó, ei lorair baade to zaiyóre ostoror pawar ziyán asé, zedún ostor aibó, Rohingya koumor difayi ofotor zedúnor átor mazé ostor táibo, ostoror pawar yían ostor sára alem ókkolor átor mazé táa foribó. Toi dec yíanoré azad goríbolla cúzuk óibo de, emkan óibo de, noóile jinis yían honódin ói no faribó. Moksód accíl ki buli hoilé, fura koumoré ettefak gorón, añárar báiyain ek muçot ai, ek platformot aiyóre koumolla ettefakor sáte ham gorón. Añárar Ettehadul Madarasor moksód. Añára buniyad yían loi dhalilam de. Mesalot toror góror mazé saidda háttú sairgúa thúni dewa. Thúni dilam de ín buniyad mani. Toi onora Allar waste, muúntu zitara niki Abu Cofik, Rofikore rait diyé, taid goijjó, ítarar uore ki boro dóronor faisala lowa giyé. Ar zitara no lo, no goró, ítara alhamdulillah bála. Muúntu endilla honó Ettehador dabba aiyé de, Ettefakor dabba aiyé de, endilla añárar gurufor mazé, hás gorí madrasa, ya, madrasar ziyán guruf asé Ettefakor, Ettehadul Madarasa, ei gurufor mazé añára honó hotá no hoiyúm. Toi añára basi táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Ettehadul Madaris Al Islamiya bi Mukhayyimatil zedún izzotdar membar hazrat ól, muhaddisin ekram ól asó, onora bekkúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar muúntu, onorar sámme aññí uggúa lacái, yáni honó etebare onorar muúntu hotá hoi fari de éçe bútottu noó. Lekin kissú hotá mocora hísabe hoibólla buli mojbur óiyi, kiyólla hoilé, yían to dui ek mac ziín niki mamalat, hás gorí zatir Rohingya koumor, añárar koumor mamalat soler. Iínor mazé beci bák dahá zadde añárar cantara ókkol, añárar 14 dina can ókkol, fura duniyair lait ókkol. Fura duniyair mazé ziínoré souk diyóre ebong kemera diyóre, CC kemera diyóre sai dekí de endilla endilla ziín añárar decór boro boro muhaddes ól, mufti ól, muhtum ól asó onora. Onora ín bekkúnor program soledde, bekkúnor loiyóre de asé kissú mamalat ziín dui macor bútore soler. Iínor babote kissú mocora dito mone hoódde, Allar waste búl tul óile maf gorí diban. Kiyólla hoilé, yían ekkán decór ham, yían ekkán fura zatir ham. Yar agottú zará goijjé, yar agottú zatir mamala loiyóre zará goijjé, ítarare gail dile cótkara 30 zone dedde. Kintu yá ziín añárar muhaddisin ekram ól, mufti ekram ól sámmettu aiyóre ham ziyán loiyé, ham ziyán goittó sar, yián zodi fore zaiyóre zodi honó dúkabaz ólor átor modde foriyóre zodi yiáno zodi nakam ódde óile, yiánor modde zodi zati nuksan ódde óile, zati fana ói zargói de óile, etún modde fura duniyaittún hás gorí añárar ziín Arkan, añárar sorborah ól asé, añárar muhaddisin ekram ól asé, añárar edilla mufti ekram ól asé, ítara tó basibar rasta no táibo. Etolla kissú mocuwara hísabe hotá hoitó mone hoódde. Ar añárattún hotá hoibar somot ze, ehón goto hailiyar mitingor mazé añára geilam, yar ageyó geilam, zibá Lambaciyar Aiyumor maçor mazé miting soille, ibár mazeyó geilam, goto hailiyar mitingor mazeyó geilam, goto hailiyar mitingot giyé de ibár mazeyó hotá odin ziín hoiyé iín. Odin tó alol elan openly maikor mazé hoiyé, hailiya kissú kissú video goijjé de. Bekkúnor hotáttu baáire aiccé de, mut hotá neeli aiccé de, ettefak, ettehad, yar fore toiyari, yar fore amol. Yáni ettefak, ettehador baade, oikkoboddor baade, tajdidul uwar fore, yáni toiyari ówa foribó, toiyari ói giyé goi, ham cúru gora foribó. Ham ín cúru goitté kintu añárattú aró 2000 háñi mari óre mumikká fiilor mazé za foribó. Fiilor mazé zaibar agottú ziín niki añárar torfóttu nuclear mara zar, ziín nuclear ya mara zar, iínor dara honó zatir, decór bútore zati asé ze iínolla honó hóti ór né. Mesal, yar agottú Aiyumor zibá maçor mazé kissú mocuwara soille, iínor dara Mongdu Busidongor mazé asé de, hás gorí Busidongor mazé asé de manúicor uore endilla zulum ói giyé de, faní há uddá tarare bondo gorí félaiye. Foóirottú zai faní aní háibolla uddá tarare cúzuk endilla uddá no der. Endilla zulum setum tarar uore cúru gorí diye. Kiyá? Zodi jihade Arkanor mazé zodi nize jihad gorí baade, nize cókticali ói baade zodi ducmon loi lorai gorí baade, nizor zatir uore honó zulum aiyé de yiánore zodi difa goríbar takot raká fore hoódde endilla ekkán zodi jihade Arkan táke de óile, añárattú mukór nuclear no mara foribó. Zendilla niki 2010 or mazé GRC, GRC, giya ki YC, ICG ziyán niki 57 dec miliyóre GRC leader banaiyé, DGI ba DRG banaiyé, Doctor Wakaruddin. Iínore bananor fore ítara AC rumottú direct Bormar mazé, Bormar sorkarore nuclear maijjé muke. Tore en goijjum, Bormar hók no dile, Rohingyar hók no dile, en goijjum, on goijjum, en goijjum. 57 dec miliyóre añára eilla goijjum hoóde tuáñra muke tuáñra nuclear maijjé. Nuclear maijjé mottor Bormar sorkar de Mog húciyar óiyore ki goijjé? Fottí gór hain Mogor Mog fara ba fara zaiyóre zasé ki hoó? Atiyaror thinnin, lorir thinnin diyóre Mog bekkúnore sotur gorí félaiye. Sotur gorí tarare ostro di félaiye. Tara cókticali mottor Mogor loi zuddó gorí, ore Bormar loi zuddó gorí tara decore loi félaiye. Yá yó mor bazi ókkol. Añárattún hamor gujja zaibar agottú, ettefak ettehad toiyari óibar agottún, añárattún mukór nuclear zin marer, inore bondo gora foribó. Zatir muhábbot loi goródde óile, decor muhábbot loi goródde óile, gorídde óile. Arkanor mazé zodi kolimar zandare uraibálla gorídde óile, añárattú hamor gurar no zaite, añárar zuban dara añárattú legam diya foribó, malla añáttu noite mone hoór. Ki añárar zubanor dara hóti ódde bade laf ódde ekkán nai. E alem ókkolor, mufti ókkolor, muhaddes ókkolor, mudura ókkolor, ei mojmuar mazé hono dóronor endilla mocuwara soledde dahá no zazze. Te onora becibak, endilla muhaddes sab ókkol, mufti sab ókkol, onora miliyóre endilla personally zagar mazé, hususi zagar mazé, onora endilla mocuwara gorón ni, yián hono hoi no fari, endilla goródde óile óit fare, Allahu alam, onora zanon. Olekin gurubor sáte hono dóronor endilla ekkán mocuwara no, olekin endilla ekkán mocuwara ówa foitto, Allah. Ehón añára zin zedún mojlisor mazé giyí de, zedún mocuwarar mazé zair, e foijjonto 200, 10, 50 mitingor mazé, mocuwarar mazé boiccí. Personally endilla mastor ókkol loi boiccí, mastor ókkol loi boiccí, awam ekram ókkol loi boiccí, endilla muhaddes saf ól, mufti saf ól, muhtassim saf ólor boithokor mazé giyí. Olekin eçe hono dóronor hususi mocuwara nai. Lekin añárar muhaddes sáb sobse to bekkúnottú aró duniyai de ahératoré buzé de, eçé buzóttu muhaddes sáb tará, muhaddes sáb tará ge eçé mater, eçé ikká hotá hoór, añára ikká tal di, ikká tali marir, ikká uzor dir, ítara hoódde hotá ín loiyóre añcir, eddu e talibor mazé ze añára. Lekin bilhusús honókkan jinis mocowarar sáte honókkan ódde endilla nái ze. Hás gorí añárar zatir bútore hodún endilla naahál zimmadar ól asé, zará ahle elóm noó, zará zimmadarir ahál noó. Endilla kissú manúic zimmadarir sótar mazé zaibolla bóli, ze ahle elóm zin asé, ahle elóm zará asé, endilla kabile kobul manúic zin asé, iínoré tabe banaiyóre, iínoré átot goríyoré, iínoré bailot felaiyóre, endilla nizor zatire zulum goríbolla ekkán rasta toiyari goré. Asóle daháite bálai dá, kintu forottún koum, fura koum ek koumottor mazé dhufi zagói, endilla rastar mazé fori zagói. Zodi se aiyó endilla ekkán zodi mamala ói aiyé de óile, naahál ze goijjé, zar dara ham ói aiyér, zarar dara ham ói aiyér, iínor honó dóronor duniyair mazé cekayot gila no óibo. Lekin ahle elóm zará duniyai de ahératoré zará siné, kintu itarar name bodnam man beci dóñr ói zaiboi. Etolla bóli, hás gorí añárar sorborah ól zará asé, añárar sortaj zará onora asón, Allar waste onora beci, yián zatir mamala hísabe, yián enferadi mamala no, yián ijtimai mamala hísabe, yiánor mazé beci sinta bábona gorí gorá foribó, Alla añáttu hoito mone hoór.